Mugako oyo ngachi kumuberengira nende rose ninyora omwana omumurakanga na kibono ngokora ngateba tigandi rafiki anga omwana omumura mbere nere ugocha gonkonya nere ugocha gonsibi naye namagoro aria omwana waye nero manyene ebanyorete omosacha oyo omwana ekiki agechirie family nonyore koira natairana gochaga obunyorire omwana no omogaka oyo bamenyete nyomba omwana onyorire nero onyorire omwana onde bono babwata abana babere from the same father bono ourire omwana oyo omwana omorokire noyo oye tamaraba igotoro chinkanire ngatindi tamaraba enatebe tugutindu tamaraba nkoruta amaraba ngokore runde buno omonto ori nyamira akorere tabwata bwegenu si mwana ominto bono onye omwana ominto okwa nakanete ng'a kinda kusabera tantindeka na sabera karakwe tacha bwana atindekwo rira abana babere korusiko abana ababere munachire na barabu iganyorete kando igomana omwana oyo tari mwaminifu norekera arenga ase omwana ominto nasogete bonchari na akatupelekanga juu akaanza kusema sijui ati mimi ni kama nilibaki kwa hii boma kama bibi wa kwanza, sister yangu mdogo akabaki kama bibi wa pili, sijui akaongea maneno kwete na arwarete musubati oyo okwerokana nere mukamare mominto akuja kwa hospitali tajete gocha komorora yaikere ndugu orarire kerararire ntwa nkuru kwa Isabel Obonyo Kaunda mugakona akuru ku John Kaunda Mumbo asogete kinyuru kia botori umwaka w'ichiri bubere yarenga umuti nyusta kagenda nkanyara mamu mwabo rwarete nkaba bana mamu mwabo nkamurinda kere mamu mwabo akore mitinyi ibere tatu akaba ngankore merware kera babuna nkore merware akaimuka agateba omwana onatakeira akaneri chiombe nina agateba chiombe chiana chiri sikabu omwakanire omomuru oyo akaimuka agakana ekera akana agakirekera omomuno oria asira tukabake akandwira chiombe ekera ngakanire chiombe nyomba agaiga agantebe tinga nachi akanire lakini bono no choro ringana nkaimuka ngakira ngokira matoka abiri nkumuburi naki bono riri goro gwakwanete agantebia nkoigwete bino nakwanete natebete nachi akanira lakini no choro ringana kaba matuko make agachaka chisegi ari kuboka mambi ochake segi from nowhere kaimuka ngakira kanyoro omwana okabere kanyoro omwana gatatu segi chigenderete kaimuka ngakira kabera abu egeka 2004 kera eka 2004 nimbwata omwana nimbwata omwana oyo kabere nali aromoke kaimuka nkamurinda nkaimuka ngachaka ebiasara changu kosi gare kwenda nyomba age gototika kende gyonsi yani kende gyonsi gyona no bosimbo yo na no bwirongori na ara koroseria abana bane chibando irongori chibando nanye beke esuguri abana bali bakoigwenjera bagura bako banda bachikomena naenda nachigokora kibarua nairana nacha magoroba nanyora abana bane no bali nabasibi na inchine esibi naso nyomba twarosie ndagireri naretenge twaria kaba igaika 2005 kwenda 2006 ngabo burito bumwana gatatu igatenene takamburi ngabana bokunya konyora ngayukoira kamuburia agitugutiga mi ontonyaro sininyoro omwana omumura gandeina nabana bo bamura timbatakiti kaimuka ngakira akaba tugachana nende murito kwenda yo omwana gatatu tugasumbuana agantebi nisiko nagenda na harusi ngakira kera naenda konyora omwana kanyora omwana omubwikaine kera nachite gukona simusubati omwabo igo omurumi nagontebia musubati omwabo igamotebe ti omwana oyo okobwekaine gochakira okogoro paka omotu
nero goteba ng'a turi uyu tugasumbuana omwana oiya agakinake nkaimuka bono ekera achete nyomba na omoro akang'orokia omoro agantebia omoro oyo noro nkokenyana noro nkomotebia ngakirake naende agaikairora agasoka gochia erumu ngosoka isiko nkorengereria omosachi oyo akaimuka agatirimboka akagenda ngosoa nyomba korigia omoro oria omoro okambora nkanyorigia amatuko 3 kero nachete gokuna emadress nganyora emadress korwa nse nkaimukia omoro oria ngatuguta kero natuguta nsansete ngonya korengereria ng'a nanyore nanyotugutire ogocha konyora omoro oyo toiyo ng'ai agocha nki agocha gonkora nyomba ring'endete kwebori iga akaruga ita ekero aruga ita naisaransete nainche nkaba buna oria ogosoka kero nasoka ngasoka pi nkagenda kagera chiere gisi chia bogoroba saa 12 kosi takanyorwa risikaro isiko takanyorwa gaikire nyomba saa 12 gose saa 12:30 kaimoka ngaenda bo Msubati onde rafiki yane nkabera ocho wiki ibere nkamotebia ndigeri chibe ntagete gasi Nairobi ya bono inche nasogete kosia omoro oyo natuguta omoro oyo antebeti ngochare kong'ita noro ngakora chigwi abana nao namotigirite nyomba tinchieti aro na bana kosia abana aba enare kobogori korwa nkoenda ngoikaka abana abarwara nkobaire nyagitari oroire mboyo kero boroire bwabora nkorine egari buna ngoika bosonga abana babwenire kwanyigure bono ngararaku nachanchanda abana tigamba tige babera ororo nkamotigira abana bakabera ororo kera abera na abana igaberete na abana bagaika kirasi 3 nkabuguria abana bakuruo tincheti inachitagete gochikuia abana agakana kamutaitiganga na abana erusa agakana timaitinga ninki ouru abwata ige stadium no baringi kwalika ni kwende nkaruoro nari narwete Nairobi ngacha ngakora ki turagenda antiside kwa chiri bono kwa mwejirani kwa chiri mwejirani kwa rara mwejirani inachite mwejirani nkarara nkaruoro ngasoka nari nachite ngate Musubati onde ndigiri gasi Nairobi Musubati oyo akandigeri akambori sabera nsida kiobwate nkamweresa nkamotebia omogaka onde gachete na omoro nyomba agonte ingonkenya nare moiso onde kera ntebia omoro oyo nkonkenya nare nkanyoriki nkanyora asa nyobisete omoro oyo nkaimoka ngatuguta ng'enderete korengereria omoro oyo ng'aki natugutire kera gochikonya twingi agontebia akaruga ita ngasoka ngagenda kera nabera bwechirani echirani eye ekamanya gontebia tiga nkorigeria omonto agende Nairobi ngamateina ine yanga timbwati ngochiko change tiga ng'ende ngoichianga kanda nkanyora tayo nkabuguri chianga ibere nkagenda gaika Nairobi ekera nakora omotienyi oyomo nimwakirete esimu nkamotebia issue yagera nasoka neye lakini nincheng'ira nengosaba amabera kera ngochikoire na gosaba amabera igankaneti agantebia egenda bagakaekera karubongo bwana bagotegerera ngakira nkairana nande eria kabere nari eriandikirete bono emessage ting'ira nororo kabere kwanyigure kabura tiga ng'enda ase tata egera akora amang'ana aya tata ekera amorangeria akanga tata okombora ekera nkomorangeri bwanga ng'ata getache gosoro bwa amang'ana aya ayaonere nkamotei tata tinkomanya tiga nsoke kera naigete Nairobi nari eriachete nara ng'akirete esimi agantebia sabera nanyorire chibese inchu toragere namoiraneti richibu erimo onye nkware kong'a nonye na emia sai ndi kwanyora chibese okondangirite chakuri naye gose mbono gwati kwagurira omoro onde gwatieriri bono gocha gonkenyana agakira ilikuwa mwaka gani mwaka kiari ari 2009 ekera akira agaiga nande mambia yenga moirora
bono nkwangeraneti richibu bwa richibu kwange nakorete kwende richibu nakoboreti akaimuka akana chesi ekera na chesi mi kunya kugamba tuli nere na rie ringi zitakarikira tate message yarigete anyore kabira ago Kenya ngagenda pi nande ngaira na paki kere naira na paki bono naria koraki kere naira na paki naria igwete ng'ana ondeka na achite ngachakorera mama na maukuru rwari tunyarigete maukuru akandangiri ngacha ngaiko tukagamba ne tugakura ngaikaka tukagamba na mama nkanyoro kung'akire simu ng'anyuse nyigwete mboigete simu inche nakurangiretie okanga ise inogochia inkomoboria ebinto ebi kunya gontrete ningo nkonkenya nuri nkong'itore oroche bone kene kia mang'ana kene oroche ningiche mbere nyumba butobere inche naye tore babere nyumba ntobere oroche nyumba ya mutu igwane gaki buno kunya goteba ngonkenya nuri gosoma eto muiso omonto akanya goteba nkokenya nande muiso yagocha gokenyana ngakira narie ringichete naande ngachingacha naande rinde naande ngochigokwana nera akandogosana kongwete omogakonda akambori sabera bono inji otari koberera nyumba ngamotebia mang'ana arabo na amange naende mogakoita tagete tokoreki tugambe tuigwane kere tata amorangireti igangete inche tiga ng'ende Nairobi mberororo Nairobi yango moteti ngasi okora Nairobi ana maitiri taga negasi ya nyumba eria kabere kera ngiche kuya bana nari narenge gasi ekambuni na maitiri gasi ekambuni nare gokora nari nojetia abana bakatukabera na barabo nkabaira nikabakabera ororo bagasoma bagakora class 8 kera bakora class 8 chibese chiambolite chinare kubairire school kamwakire simi nkamotebia nimbwate siringi 10,000 togontomera chibese umwana achire school ugantebeti bana tingo batomera bese pio nyamuri na barabo no unless bana bacheka ngakira ngamotebi sawa ngatebi umwana iguna tatu mina tebi mwana akarwara agatimbuka agacha gasoa form 1 obasomire gocharo bakode school ekera bakodire school December mwana graduate yaringi na pangete ngotirimbuka na renge ngichigira chusi ni yomwana ekamanya guikera ewiki ntaite gotirimbukira na lindu warete tari kunyara kuimuka tari kunyara gutara asende nondi ekabanga akero umwana nkamote umwana agake simu mamu ngochori akanyora tindi kunyara gukua no kumbori mamu na kibono gukua na nkamotebia ya mamu gaki na igete nkarwara na nige kuba tindi kunyara kweyana lakini nabi metunya gitari timbu atiburwa kama riyo gonga lakini umubere tindi kunyara gutara tindi kunyara gukora kende mwana agante mamu sawa ayebero obwene uchokoreki tumocha kumina nekere kwa bwene ira chuse ni kere yaera akakorera abane umwana esere kera akora umwana esere pado ndwarite kosina rwarite mutinyu 10 ndwarite gocha mwakuri mutinyu 10 ndwarite gocha pako mutinyu gatatu na limbu ngimugete wiki ye monka gende gas kera na iki gas na natebu osirire kwata tunarwari ditangane kena tebu tunarwarite na bwene takarwe godi nande kera arwarite ngochuko umwana gwakira umwana esimi ngochikotebi umwana ngotirimukande umwana agatirine tagantebi mama tobosa gotirimbuka ngamote ikora igamo esimi tugambe nere igabwatete esimi yakariria kamakuburi umwana ningoyo tokugamba komonyi gwite nesimi akamote mama umwana igarutire to umwana esimi akamote jetinde kugamba na nyoko akamote tata bwate esimi ugambe nere na umuko igwana nera na mote ibu no rwarete gaki akamote itinde kugamba na mama umwana agaika nyomba akabora kunywa mariogo mwana ngontebia ari mamu rero tata agariga rero tata takuga tinguru pinga muteito kumoroserie runguri
egera anywa gantebire ngori nkonywa lakini gagotetemeka omubiri kamotebia omubiri rende nendagera atari koria omubiri nochoirane buna konyare ward omubiri nochoirane kaimuka mwana agacha gantebia mama nanyorera kibarua nachire lakini nabatigire nyomba na omwana oyo omoke chigwakera omwana oyo omoke esimu tari kubuguri chigwakera omwana oyo omoke esimu tari kubuguri ngakera oyo omone nkaburi omwana ekero ngomwakera esimu ingi atari kubugureri agateba ng'a namba atamaete tari kubuguri nkamuburi namba yane naki atanyibwati agantebia timanyete gaki naki atanyibwati kaika ngaka esimu tokagamba na oyo omonene agantebia nkobori nyarebe nara nkomubori baba enamba yane gwachete ogatuguta ng'a mama gakire ni yasirete naende tata akangigure siri ng'a otibwati namba bono bayabete iga agaika agasira bono timanyeti asirete tarehe 29 Omotienyi ogatatu omwaka 2025 nari asirete information buna asirete nyagitari iga atarabeka mochari omwana ang'akirete esimu mama tata osirire kaburi mwamubekire mochari agantebia aya bono togenderete kumubeka togakwana nere igo gotira buna bakonya gotira na egari mpaka bagaika nyomba ngoika nkanyora omwana oyo orerire ang'e twagwasi nkomobori mama torereti mono gaki otakoratimoka omobere tata omino nyasaye omoira nekere omonto eria aikire ndi torikonyara gokora ki torikonyara koritanga onye nditware koritanga ango buna eri riachoni etwaritanga kosi Nairobi narenge kero omwana ng'akere esimi nkagamba na barabwo omogaso omogima nkagamba na barabwo omogaso omogima botuko ngaika ngaka esimi gatatu koigwa ng'a abana aba mbuya bare tokagamba na barabwo mbuya bare Monday nkabakire esimi nkabatebia bao mama nkoro bareka bache ngoika barabo nabatebia batirimbukire lakini ninche ntirimbuke akanyora abana kera mama baika akanyora abana babwate chi meeting n'abantu abe compound kera batware meeting abana abakaruoro nari barwete ororo tuchiti kuigwana na barabo nkwana ayiriko turakirimbuka ngonyora tindatirimbuka eri Nairobi inde nachire okora chisindana natigareti nyagitari egero oborire obo nabwate mbuchi kongiranera ngakora chiari ngisindani sana ngaenda eri Monday ngaenda Tuesday ngaenda Wednesday ngaenda Thursday Friday nari ntirimbugete Saturday ngatimoka Sunday nari nyimogete mambi ngatirimbuka kera nacha naikana igete botuko kera naika botuko onde umuchi oyo ase nasogete onde teyongira ong'agene ongeneti nonya tatigo omoigo omunyagete akang'usa abana bakana bari bunyomba kosi akambura ngo tukarinde bakang'usa chibagi bakabeka nyomba nkarera abo ngatimoka kangusa abana kwengina barabumba aba bakinarenge na baro abana narwete na baro Nairobi bana aba kera ngite kanyora abana aba babere nocheri 2017 eringi nganda wirafiki yane korarororo mbura bono mwana tayombwate nyomba inche bwikande nkamanya kuboriga emiaka yakoreki yachire mugako oyo ngachi kumubere ngira nende rose ninyora omwana omumura akanga na kibono ngokora ngateba tigandigie rafiki ang'o omwana omumura mbere nere ogocha gonkonya nere ogocha gonsibina ena amagoro gosinyaruka echinisa koirana kogenda bari kore nyomba aga nkanyora omwana omumura ngochi gotema nyora omwana onde omumura nkanyora omwana enyaruka ngateba yaya aba baisane tigambere na barabo tigambarende kamwakera esimi kamotebi nachite ngambe naye ugansiara kera nacha ngambe naye ugansiara nche nachite nkanyora omwana omumura naende bonika nanyora omwana omoiseke akamanya gontebia yonsi namagenderero tukagamba nere abo tugakora ngakira kera nakira bono gatia bono nari tuchite gochaka gwetanera chinkwana rimo tware kugamba
kugamba nya nagamba nero mutinyu kabiri na bonda chiko gamba nena ndi gusino mutinyu gatano na ikire compound na erira abana ekamati ya chiteka nyeri gansiare menyeri omoigwa akaminyoka akabungusa abana kuri bigibia kambura kare gutwa bagasoa nyumba no yonda akabuguri chibagi nabo atagasoa na chiri nyumba kaira nankalira nkarasa ngakora ngaira nanga isaransa kera na isaransa undita iyo usurita ubutukononya chichirani chira nero yachite igachiga sori kakargo akomaga kikandetera ngaragira kabatiga gitiganti moke kosinaro sire kuruna iru baka gasoa nkarara mambi mundu te yobogote bina chikama chikunya gweta chikunya gonsiale menyeri chiko genda kabura aiga gaki na chirenja somo gakone tinda agenda munde ere tiganya gonsiale menyeri nankyo nere nera kenyori kiunya gonsiale menyeri na chanya rumuntu kumusiara ngakira chigo ikasa 5 nalie kamatie omusubati omonene achitaga nkwani tukanya kugamba nere agaikaga chaka mangana yobuli agachaga ndinga muye tugesibi no musabara togochi enyaruka yane eye yakorete irachuse ni bono ikaimuka na mumuro mwabo mugaka na musubati omwabo mugaka bakatirimboka bagateba no mubiri bakochikubanga ngateba butingo suguri katika tokende moche ikari chigacha tukabanguje na bana bane tukalina tugatirimboka gutwika mocheri umubiri ukabangwa ukabikwe garini bono tukarangirwe family tuchikurine gari y'umubiri ena igetororo umugaka bwikanisa kerambwa tutokoboko ngo ikororo ngakora ki ribo mugaka bwikanisa akomatebi ngarigiri ori baga abo isaranse arero umugaka oye mumuro mwabo musacha ikaimogeta gasieko murango igari konyetera ichora nonye agantebi ngagenda guchia yogenda chikori gari okorina kagenda ngabekwe gari n'abantu ntamanyite n'abantu ntanyakora ndenje bwika kagenda ngaigagekera na ikaka umubiri embure gacho umubiri ukabekwe nyumba kabera abo imbure yari nyinge ngabuta isikabu nabona atenini gesona kwararete nyumba n'umubiri uneke gusikere kariko n'umugako nyumba nona arenge nasi nitugisaranso mugongo gori kondo lakini nabongo nyabonjoka na nyumba so mubiri ori tinchi etiare na mubiri nonya bakamanya korete imbanserete bakamanya korete kirugo bakabeka igaso nguru mugaka nari guchiarie kono bakabeka kirugo ga angene sanduki bakareta mumuro mwabo monene bakabeka ga kwa nyuguri bono nanyorete ibagari guisaransa ga so mugakondari turuji baretire kirugo bari biri babikire mumuro mwabo rari roro bono nchinga tebatiganya gonchoka na nyumba turuji kuno kasari gotangana nandi ritangani kurumwacha limba chaka bono ngateba bono eke ngente kibago nkore ekiteli ingirikia chikasi ni chiabo chigante bibera no takora kende gionsi bera utenira bana bamba kunyara gwitenira bana bamba kunyara guchimane chinonye babira abantu abanene abana bayigoro bongo mburagaria abana bayigoro mbaramanya iguru yepoma bera gaika no takora kende tubasa kurwa kaimukanga batebinje tindi gochiande kero mugakonda gochikoenigwa ena atebe tukutobusa koeni mubiri tete bono kwara ni mubiri kuya matanga leki na kiaro mwa weta matanga program na kiare program na lenga se program kende gionsi nke yo na bikiro ase program timbe kiriyo nonya eba program nande nchito sabi program yinkariyo program ni nya somete simini kwanyugure nsomete program esimine eri kirenga choni abana ba choni batatu kwanyugure igaseseniri na abana barenga batatu igo ababere onyorete sikumba bikirasi ababere onyorete sikumba bikirasi program na incho monyene timbe kirasi program ditke yo umasabara matanga kwanza ditko masabara yo familia go kurusino wasenda bayi ditko matanga mbale mbo
mumuro minto garwarite nyagitari aringi musubati minto kombwati omugaka ye garwarite anyari gitari nyagitari oyo ori gocha kuru Nairobi na rieri ari gutirimbuka pinsa cia mogoro batirimbuto my sister no mugaka oye bagacha no baringe mogoroba na mumuro minto mokogoti mbari ngoro mama ni goro bachiete gocha kwanyiguri mama na arwarite agantebia tiga mambinge nenya gitari mbetu sinda nimbwate magocha kurini gari ngoreki ntirimbuki mama ni goro bari ngoro mama na bamura bamwabo kurusoba na bamura bamwabo tata bonsi no bari ngimatanga igoro nari mwako gene na riaene tibu no bari ngamatanga ebone program ukanyate iyo matanga program kwa linga samatanga kurokere gusabira se family narengo family tirangeri introduction bakore ya na kia kurete kama kurete mo ekere bono yakurete nari umubiri urwete ugatirimbuka njira kitunya gutirimbuka ngaikero mukatikistanga materi tagite tugambe na inu kera matanga eri mutakasta agante bisawo kera eringo eribakonya gubari kunya gontia na tatu mwabo gari kete tindi gutindika mubere tindi kokora ki tinta chambera yaye tinkora ki kaimuka na kiki nata kitente abi ngende ngambira musasiroti abarangeri egera tubikamo bone kerenti mugete isiko baisara buna matanga eretega abantu mbura matanga era abantu nguraenda bari kwanza bagenda barangira netie meeting bakabere kikasana umungina tereka ensemo yo kwende meeting kotiri mukimo bere gotinse kuruta maraba anga igwarenge kuruta maraba igotoro chinkaniri ngatindi tamaraba ena tebe tugutindu tamaraba nkoruta maraba ngokore runde buno muntu uri nyamira akoreto kwanyigure nchenka imo kankobo ankabora igoboni gakonye emumbangirete ebintu mugocha gonkorera nkaimo kankamusa nkabera magega kwanyigure kona abera maiga muntu tayo chitanguse kobokante bingete guchia togenda uruta maraba kero muntu gakirite guchiaria sakirite njenga bora ko bakwanete igo njetinta getinkora nkora rubobe tigamu gakonda eniwe nisaranse ngambe na abana abatuisaranse amu isaranse biyo mwana ucha kwenda sukuru mutenyu kianda nchake kumubanga kurubona nkaba eya ikabutuko katibanseri mwaka kira watundikire batwira maro bakori what happened next ngaibwachete tinchieti ande nona aringe mukatikista gacha tukagamba nere ngamatebi ndaite kugamba no musasiroti agantebi umusasiroti igagutuka rituko rya tasidi mambi asinge juto kunyara gosoka kurwa tasite yende saa 2 kamili utangane kanisa musasiroti naye gutangana kuhudumia agantebi uriki umuntu gwichumuyo yomo mokoreki muchenere bono mpatike tinike no endero baigete sana chia butuko baganseri nande ko bagonseri ngutimboka n'ikipagi abambekirete umuntu okombwati kurumaye gatinso ande oyo kogoseri nimo mumuro mwabo mbamura bamwabo musoba mumuro mwabo mugakone nabasubati bamwabo nyomba mwao nyomba mwane na isaransi ko kwamba nabageni bale ngororo bakandangire naliye libantebeti njenga imukanga kiranga teba singe njichi abere botu kosi challenge karibu saa 12:30 tigambe erega iga mambi ndore nganaki nkaimukanga na nyomba ngachikwiria abana bali bana bakisweta kaleta ngababikira nkaira na ngateba yachi anga chindu chichumuri buri ali bubiti nkwana ngisaranse inyago chibange gere chiange chichamo diringo sawa ku chinyomba iga omomuro monene gantebe tingayaya tenena agabo konyora basikira umurango ko uri guchichukuna babikire bakecha byense nyombe yenene ngaitira kurumata ase barenga bagantebia umumuro yagantebi tenena abo ngikira akia ogoncho kanana nkyo goncho kanana okunya kurigia kia ogetigaritega obwenete gosoka akababu nori okoraki okurigia umuti njenga soka akarangiria omwana rosa akamotebia etakuchia akanya ko chibagi chia yagende mwana oria
bana bali mbatagite ndwari batagite mberoro mwana uria akaisaransa akaira na isikari akarengere ringarugo cha sianko yayo kugamba nero akaigo mumura na akaroro karukwero kumuigwa ukorangiria abana ubuko batebi ngweta muri guchia o bana ubaka genda timaiti genda batebeti bakagenda mbachiti kuirana nkabera abo nkabera abo ngonya goro gusoro umwana wake utare ko ngipagi umwana ono akingende kuseni nkere ni nyore gari yanka na nyitimbu ati besa na banko nyoro muiri yangakanire kaimuka ngakoraki kebereria Ngondo tene wasa ne kweberete kuchipagi kunyuma inje neberete ngi aguchipagi kya senyenjo dalili yalenga njalengengia mbabege taba muraga abakonya gonchuka na HPP na muraba tingole piki oruchi timba manyeti na ande nkobera nyumba aga ingi botuke kera abantu bachire bonse njoro chengo korro nyumba aga ekera na tebe tungangi otigaliti nyumba ngi konya gonchuka no otigaliti wanyibuli na lieri na sororete mwana inga mutebe ngachipagi ndole ngende na ande nkororoka na gochango cha goitunde gati ngokoraki tinkunyara korara nari umwana yandeterete chipagi kasoka na abana bane kere nasoka bambekirite omuntu kunya kumbwati kurumaya so oko chipagi no mwana ogo monene inyaruke yenke yangerereti kongo tirimboka bambekirite omuntu kunya kumbwati kurumaya arara sengo so abana sogete na barum barna rentete barna kite na barbo kostoro chibona abarabake abantu aba bwate buruburu tinkunyara ko batiko kwanyiburi nabona nganganite na barobugo nachete ko ikabirongo sadisa chabutuko Wata itsinega ikone. Ina atarete na maguru kurumate turu chini mbwate paki. Nimbwato mwana mbwate to koboko. Oyondo mane nake na erengo tarari. Tu atarete na maguru kurwari gocha. Mbakarabe. Tugaika pake stage. Egari ekabura. Nkanyori gocha maninka muboria. Chigari chiri. Chipasi chiri cha Nairobi ngo buguri chira abantu. Agante ipasi kwanza njiri goichora ngayo goikera. Kabante imirongo. Naliye soche yangu sete kankia bwese gari. Akanyore gari ejo ngotirere akababoria icho akamata igari teri gochore gochorera keroka abakabatebyo yombiro ngagoikera gaki mutiri mumurusi ana abana egwochi manika babori niri ankonya na mutebiri timbu ati besa manyengo nyangutara na abana iga gasida gite nabugate ngamutebiri timbu ati besa egwochi manika batebyo gombwate bibiti na chinko ba nando musubati omumo ikiasagochi ngasoye gari ime na ubangi giti korubirongo gago chibwanti aga distance ngaro boni gante bimbutuko ngateba nyasaye nayo gontangana ngatara na maguru paka nkanda gonkorangerie gari anti yakonkorangiri kurusiko anti yakombori ngayuko komataiga kyanti gosabanseri okombori bichira nte kware korara ngamotebi anti abambekere to muntu barara sengo so nyumba ya ngongo so anti onte bincho so nyumba na gasoa nyumba abana oyo makegara ire namu bigite mogongo mbuguri tipai oyo ndere twara kunya gutara kunya gonte mamu naro siriga kia mogoro ngaito gochi ntugo isaransa lendensa torati mokake toiko anti onte bimoko gende bu mugambi namotebi anti timbu atibese anti urusimia mbiri abo atonte itirimbo kai chine cyo gutirimbo kera nando gutire kendo report yo mugambi arafu manya koira na ka torere what next na ikana nyara mugambi tayo Sabako amuro byuko nari gusabangirane nari koira na bone ni saranse ndenda abana balia asenge njo bana balia uroche mwana utarasoka nanyare kumane chumochi takunyara kumane chi nari gwa nyasari gwanjangira ne bone ni saransororo ikari ukonya gweta nana pakekero mugakonda akuri enari gwe wonchoka ne kero mugakonda ekero mugakonda ari moyo ari na abana akurinda ntali kunya ndari gire njere yo kwira ne compound ina asmi kwirana boni ge kera asiri naro nande ngochaka wonchoka na nari kwira na bone ni saransire ndoro
Bono naika b'omogambi naika b'omogambi nanyora taiyo nachaka korigia obisi ya women rep nacha nona ikiri bono iga nsaransete nare gosaba obisi eye nyare gonkonya nyare kwira na nsaransi ne family yane ndenda abana bane kosie kerengo seri buga abantu bari abaemetie ogore moboria abana bari ne chinyaruka oyo monene mambi nkwenda ari kibarua kenande no amenyete oyo moke mambi ende ngogenda ari school abana bekere kaba oya gocha kubwata kugoro kibarua so enyumba ga oyo moke kaekera gocha konyora rusa chiche ogore mobori no boga nyitari chirandi echibagote abasangiri abana nabo bagusangiri chibese bana abana no kumanya godai chibese mbara manya godai bese bono simirenga abansereti basangiriria abana abachibese bakubasomeria nande nyiburi mwana utariyo no gendo chikurusi chibese aso kurusi ali chiabo bese chinji ko baikira sebale na mwana oyo moke bono nguchiare kurusi gosoma masoma eta guchikoera ntaba igetiange egere mbatwa ninde banga kusangirira bari chirandi echi basangiriri nabatebire tachibese echo namotebie chire school echikorra gento gete echibika segete mwana utakunyara kumana chibingiri na bire nyumba bali amatuka aya make abana bali na matuka make bakoberaria baurwa kali mukali baserigwe batebwe bwati nyoko ngai bakumbwati gochi Nairobi tari buri mongo ritororo Nairobi ni nyumba ngombwete yare gutuka ngana konyora na nyore bese ngora kali maka aro nare kunya kwegosa kogenda na renge bana bagocha goseri guni matinga nkundi bali bachoro tuisaransi na amenyire Nairobi emyaka 15 kurutu 8 mbamo abana mbamo rutamara ninchakuru nyuma bono maremu oyo nanyometo omurigi oyo kuri kusabera bakanyonera abana batatu abana abaye batatu naimogete bakagosana n'umugakoye karabagosana n'umugakoye igaimogetie finance akaira chibesa umugakoye atamanyeti akaimukima umugakoye agakana mara gatatu ego iko mugakoye akamukanti ngonyara gwakana eria akogenda imukia taiyo egaikera agasoko nchiombe nao neti chiombe egaikera akaimoka akagenda akarusia abana skuru akabaira Nairobi kera ira abana Nairobi bakenda bagasinyana na abana Nairobi akabarenta bongina koro abana abekara babera bongina koro oyore tata biara na imogeti abana aba baito bono akarenta amarieta abo agachenja amarieta ye jipati certificate chiabo omwana Fiora konyoro akorire form mu standard 8 kera akorete 8 akorete rieta ria sokore yaye omwana Sara konyoro tarakora agachanka agachenjirwe rieta riaye rikaba Sara Kaunda lakini oyo ndeta bugati bono omwana oyo minto njemanyete ng'atiga abana batatu oyore Miriam Sara na Fiora okurukurosa mama ntuna buo aba omwana ominta atigete mwana ominta narwara gatia onde bwensta bweti sobo acha komorora yaikeire bono okure bona abaibori baye nari bakorenta Sabera oyo onyorira abana babere kurusiko abana ababere munachire na barago iganyorete kando igobana mwana oyo tari mwaminifu nore garare ngaso mwana ominto nasogete bonchari tabwata bwegenu si mwana ominto bono onyo mwana ominto okwa nakanete ng'a kinda kusabera tantindeka na Sabera karakwe tacha bwana atindekwo
ntusabera ntwa mwanjete lakini nere bieka ogwetagora nere bieka bwetagorete ntunta masereti nabachete butuko akariga ni gwagasoa nyumba abakorete korwa akagenda busongo ntuto komanya giachete gokora busongo agacha akanyora kibanda abantu barangerigo baiberi babo mbacheti ebachete moisondo ririo mubiro gocha akabaseri akabateba bigenda ne bikabu byino abaiberi baye bakagenda bono igoro ekero mwana mintare ko eniwa tibacheti barangere tikwe kibanda tibacheti egia kworo kyo musubati oye manyete mapema era akanyagosabirise ebinto biyaye igo ntuntu atebete ng'a are kogenda isaranse mune efamily airane achiche tomogambe onya gakoirana agaiga amanya koirana lakini bona magosa ndabwate naria omwana oye nero manyene ebanyorete omusacha oyo omwana ekiki agechiri efamily nonyore koirana atairana gochaga ase itogere nyari bari keumbu oyo bono okwale chisabera ng'ati motageti ande onsi agokwana are against erieta riane inche buno omoigwa bwa omosubati omonene marehemu neronderete buna naibore tu neronderete onkiniri goikera naende oikeire onte orwarire ekero abwate omochando ninche akorangeri buna omoshauri oye gose buna omonto oyo oime mono bono ebi bagosanete na omong'ina oye goikera buna achiete inche timanyeti na tinkonyara gousekana ekogera igeikerete omosubati ochire emiaka emenge mono erang'e saidi ya 15 totamorochi otigire abana baminto abwo twabeire nabarabu twakinire nabarabu goikera engaki eye iga marehemu asirire marehemu orwarire obeire okorwara engaki entambe inche ninche omonyene togoshurikana abana baye mpaka ekero engaki arwarete atangetwe nyagitari omwana ekero are last year form 4 mpaka nigo ekero tore nyagitari ateti omwana okorokufiora ng'a gokogenda parents day totebia omwana oyo ng'angetandande ekogera omwana ori performance igerabe gikumu twabeire tokobwati anko yane tokomoira nyagitari twashugurika goika engaki buna asirete igasirerete mabokane na mokogoti omwabo na abana baye babere fiora no omwana omokogoti yaikeire bone ekero tata asirire anko yane nario okorira ng'e wiki engima mochwari nario omong'ina okorokusabera agocha korwa ase akorwa agocha ekero agocha intu nde taramoseri inche ningenderete kobwaterana na mokogoti omwabo marehemu amatanga gocha natemire ase enkonyara twabwateranire na ekomiti goikera emeroberi yaikeranire otebire na emegondo ngatagete eti abana na abasubati mbagokora king'e ekero bagocha gosoka ingo ntagete ng'ire emegondo yaebo megondo abana abaiga goika amanye ng'a abana abaiga nonye bara abana abanyaruka lichiko gose constitution ya Kenya nigekwala omwana nabo omonyaruka co-inherit properties cheise omogaka nyene ekero abwateti akanyora ng'a omong'ina oye ochire isiko yenyuomo ase emiaka eye 15 obiarire abana babere fata moimokire omwana oyomo ochire omwana omonene obunyorire omwana na omogaka oye bamenyete nyomba omwana onyorire nero onyorire omwana onde bono babwate abana babere from the same father bono ourire omwana oyo omwana omorokire noyo oye ochire ekero acha amatanga onde ntuta iyo motebiri ng'a lakini omonyene marehemu nakanete mpaka nche omonyene agantebi ng'a moigwa ninche nagotebi chisiri chiane chinyinge nayo omanyete ekogera chisiri chiaye chinyinge nantebeti iga nteti ng'a kunda atang'ane gokwa omokungu oyo iga tata chabuone gose kara atang'ane gokwa montache sinse tintageti komorora bwona onkoreire obosoku obonene ombiareire isiko osaririe nibo yane nachire godai enibo yane oro bambire kong'ita
oiribira abana bane nabwatiri onkureire nambire goitwanye kenyoro ntamanyire enare gocha goitwa bono kamusacha kio gotigerwa omwana okwagura arera omwana oipaka moiki bono iga form 4 akorete university agochi mwana oitana korora ng'ina bono nari agocha koimachi ekero tata omwaba akure oibire omwana onde omoirire form 4 koru class 8 koru class 1 mpaka 8 omosomiri koru 8 mpaka form 4 omorusiri form 4 mokoririe university ng'ina tana kororekana kende gionsi nkeyo bono ntobwati bobe bonde bwonsi obobe bwaitonye no goikerania machiko anya gosira gose gwiri anya gosira abure nda ya musori lakini bori mobo bwagoteba ngo muigwata getenche tinta iti bori mobonde bwonsi bwanya gosira abana mbarororo na andikire gento nkerikire family nja isaransi tafuta matanga baka isaransi family abantu 15 bakana chari kibaiteti mbaba somerete bono nyoroche ngambo bekire ere nabwato bosubore bwogosuka ndonsi ya challenge abana baye ne wirie iya isa. Naitwa Viola Nyaboke na huko ndo kwetu na babangu mwenye amekufa John Kaunda alikuwa babangu mzazi na Isabella Ubonyo Kaunda ni mama yangu mzazi. Sasa babangu na mamangu walikosana kitambo. Ilikuwa kitambo walikuwa wasema wanavurugana nini wenye watu tu wanakosananga alafu sema mamangu akaenda. Nilikuwa class 3 mamangu akiendanga. So akaenda alafu after hapa akarudi nikiwa class 7. Nikiwa class 7 akatuchukua tukaenda tukakaa naye Nairobi 2 months. After kukaa 2 months ilikuwa 2 months hata I think 1 month alafu ndo tukakuja court case ya custody hizo alafu ndo akapewa custody. After kupewa custody tukarudi kukaa na yeye akatuacha kwa nyanyangu tukaanza kusomea huko. Sasa tukasomea hivyo class 8 hiyo mwaka mmoja. Then after nimefanya class 8 nikaitwa Sironga. I was supposed to go to Sironga alafu akumanage kunipeleka shule juu ya nini I think finances hazikuwa sawa. Alinipeleka Nairobi nikakaa term ya kwanza sijaenda shule. Term ya pili nimefika after naona ni aje bado sijaenda shule. Nikasema acha nirudi kwa babangu. Hiyo time nikiwa huko nilipigianga babangu simu, babangu akaniambianga kama unaona mambo imekuwa ngumu wewe kuja nyumbani. Sasa akanitumianga pesa na nikatafuta zingine nikakujanga nyumbani. Lakini sikuwa nimemwambia ati nakuja nyumbani hiyo time. Lakini babangu alifanya juu chini akanipeleka shule, nikaenda nikasoma na hivyo babangu na amekuwa akinisomesha all this time hadi nilimaliza campus. And mamangu tulionana ya mwisho lini? I think nilimuona once akikuja kulikuwa na harusi ya uncle yangu. Ndio akakuja nikaenda huko tukaonana hiyo siku moja tena akarudi. Then until now when alikuja sasa alikuja matanga which was on Sunday. Alikuja Sunday matanga ya babangu. Babangu alikufa on 30th so alikuja a week later. Ilikuwa 30th ilikuwa Sunday. Yeye akakuja a week later ilikuwa the following week on Sunday. Then mamangu akikuja sisi hatukuwa na shida na yeye. Sisi tulikuwa sawa na yeye. Until sasa ilikuwa lini? Siku ya following day ile siku babangu aliletwa. Yeah, babangu wakati siku alitolewa mochari. Usiku mamangu anatukomplainia kwa nini hajaandikwa alituita kwa room. Sasa akatufungia hapo kwa room anatuliza mbona hayuko biology imeandikwa tukamwambia ishaandikwa na imeandikwa nini nikamwambia labda nikupe ujisomee. Ndo akaanza kucomplain mbona hayuko kwa biology au watoto walizaliwa na nani tukanyamaza hapo. Ndo akaanza kuuliza na aliandika akishout. Tukimwambia na shout juu sasa unajua ukipeleka watu kwa room na mnafaa kuongea in low tones. Tukamwambia sasa purpose ya kutuleta kwa room ilikuwa gani kama ulikuwa unataka bado unaongea na sauti kila mtu huko kwa sitting room anasikia. Sieri basi tuende kwa sitting room kila mtu asikie juu hapa kwa room haina purpose sasa. Na akatupelekanga juu akaanza kusema sijui ati mimi ni kama nilibaki kwa hii boma kama bibi wa kwanza, sister yangu mdogo akabaki kama bibi wa pili. Sijui akaongea maneno nyingi tukakosa. Sasa venye hiyo sisi tulikuwa sawa na yeye hadi hiyo siku venye aliongea maneno kama hayo. Ndio sasa hiyo Sunday
venye after babangu alizikwa, tukakaa chini kama familia, tukadecide ati mam hawezi lala huku, ataenda kwanza, alafu ndio kama anataka maneno yaongelewe arudi, maneno yaongelewe vizuri, walete familia, maneno yaanze kuongelewa fresh, ndio watu waelewane. But sasa ndio watu waelewana. Hivyo ndio, hiyo ilikuwa jana I think 6 ndio tulimwambia, alafu after family isha decide tukamuita, tukampatia what the family has decided. Msachando mumbo omo muromo abo maremu omo kogoti inje ngo mubwati kulingana no gukukwa mu murominto muna kwete na arwarete musubati oyo okwerokana nare mukama ya muminto akuja kwa hospitali tajete gocha komorora yaikere ndugu orarire kerararire ntwa bwate amatanga eyarenge igoro itukorio musafara ntwacheto musafara kero toraso musafara eyasi yabogoreti maremu njabogoreti efamily kero yabogorie family egaichora kero yaichora na arenge asarenge family abana ba maremu na basoete ese yasi bagaichora asarenge agachigocha akanyora eyasi iyo yaichoire akaerekeswa agende aline eyasi yende yarenge yakabere akagenda agasororo egente kiagoteba ng'a iyang'use tukorwa ase kwerende ime korwose nkorwa ase eyasi eyo agatukutukorwa ororo obwo noborimo akoria bwa maiso marore nagenda mpaka mochari muna yarenge ororo nabagotebigwa nabo barenge kobanga chigari muna yarenge igase obwe muna tokorete koru mochari ntochete tugacha mpaka compound tugacha ororo nere nachete negari neyasi yende agacha mpaka compound tugacha tukabera ororo obotuko obwo onde taiyo okorete kwerende okwanete amo nere gosoma sereti nabachete tugashugurika rituko erio rikaera mambi yaye gakoenigwa abanto ntochiete ekebanda efamily nechiete ekebanda gakora kiabairi bakorangerigwa gwa ekebanda bairi ng'ina mukamaremu na ise mbacheti ase amatanga mbarenga ororo kero chikorora chikorangerigwa nonya nere chinse echio chikorangerwa tarenga oo ntomanyeti ase arenge achete gocha late magega pi korwa ororo ntochete mpaka ecompound nere nachete mpaka ase ecompound tukaeni maremu tugakora bono efamilia njaikaransete emagoroba eyio ojadiliana igoro ya mukamaremu kulingana na amang'ana akonya gokwana koru maremu asira egere toshuruishe tomanye naki ingi kegenderete ase kati yaya family ntwaikaransete tukanyora richibu tukamorangeria agaicha tugakwana amo nere tukamotebia asa family muna twaikaransire richibu twanyorire egento ogokora ase eng'encho abaibori bao kero maremu agosira mbachete tugakwana barabo tukabatebi ng'a sabera nabagocha muna mokendo ogo agocha akomoenia muna moiri onde bwensi kamoeniri tuntu bwati bo bamonere amoenie naende airane ase arenge korwa ororo tugakora agatebigwa egento ogokora efamilia richibu yanyora okogenda isiko arenge efamily neche ekogambe toche torangeranie na efamily yao
eyere yo mokungu egere tukwane amang'ana aywo ase obwagare igo serero nabo efamiri yakora ki nabo efamiri ya bwate richibu rire igo onde taiyo omosereti onde taiyo omwagete karusie ebinto biaye agasoka akagenda ayia agoteba nasereti igu saa sita chia botuko obwo na oborimo muna amatanga tokorete mapema tugaikaransa tugakwana by saa 12 akanyora richibu rire igo ase aberete chinsa echio mpaka echio saa sita famiri tekonyara komanya igo ase obweng'e intwe richibu twamoete nari erio twamoete nyore oroche ng'a ichibu erio ndiaisanigete asare nabwate obwagare bogokora ekwerende yende muna aroche.